Ikhona enye chapter ngenkathi bemshaya, bembetha, benza yonke into, waze wayofika esikhaleni la khona kuthiwe wafa. Bacabanga ukuthi kuphelile ngendaba yakhe, kanti abayazi there is another chapter after the grave. Ikhona enye chapter ezayo, ikhona enye chapter ezayo. Alazi ithuna ofakwe kulo namhlanje, kodwa ufuna wazi lento, ikhona ichapter ezayo. Amen. Ngapha kobu buhlungu ujongane nabo, ikhona ichapter. Don't mind sukhathala, ikhona ichapter. Bayeke bahlekise ngawe, bahlekise ngekhaya lakho, ikhona ichapter ezayo. There's another chapter. uJesu bacimba ukuthi bagqibile, kuphelile ngaye. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacabanga nabantu ababembulala okanye ababemelene naye, ngiyacabanga ukuthi baya kuHerode, bathi, "Herode, leya nja seyigqibile, sesize sayingcwaba." Kanti abayazi ba njengoba bethi bayingcwabile, bayibiza ngenja, ikhona ichapter ezayo, ngoba uJehova uyathula, zimbethe imvula, kube ngathi akekho, kanti ulindile ichapter ezayo. Une-chapter, andiyazi ichapter evulelwe wena, kodwa there is another chapter, khona ichapter ezayo. Prepare yourself, prepare yourself, silungiselele for another chapter. Le chapter siya kuyo, kodwa bazalwane, kunezinto ezawubhodloka, umangale kwenze njani, kanti indaba yenye chapter idlulile. Ichapter yokuhlupheka idlulile, ichapter yokulila, ichapter yenyembezi idlulile. Wakhala wathi, "Eloyi, Eloyi, baba wami, ungishiya ngani?" Oh, ngenkathi ekhala, ngokwementali zabo bacabanga ukuthi ukhalela basekeshiyiwe, kanti akayazi. Oh my God, there is another chapter, another chapter. Ngenkathi ekhala, "Eloyi, Eloyi lama sabathani," andibona ihlobo elithanda ngoba ndendlela ngayo. Amen. Wakhala wathi, "Eloyi, Eloyi."